Later n Imaziɣen d win i yellan d awal meqqren i waṭas n leqrun, d win i fiɣef yella wawal ɣer waṭas n imusnawen, lakked widak yebɣan ad mḥun later n Umaziɣ si lqaɛa. Ayagi d ayen i fiɣef i d-yeched umezruy deg waṭas n imukan, ladɣa di Tefriqt n Ufella. Tamurt n Tunes d tin ijemɛen aṭas n lesrar ɣef umezruy n Imaziɣen. Ayagi d ayen i d-tebgen temnaḍt-agi umi semman akka tura Qelɛet Sinan, i d-yuskan di tlisa gar tmurt n Tunes lakked tmurt-nneɣ, anda i yettwaṭṭef yiwen i yeḍḥan ɣef yidles amaziɣ, wagi d Mass Yugurten, mmi-s n Masinisa, i isersen lsas i yidles amaziɣ di ddunit. Yugurten yerza-d ɣer temnaḍt-agi ittusemman Qelɛet Sinan, i yeɛlayen kter n 1170 n lmitrat ɣef lqaɛa, d ayen i yeǧǧan amkan-agi ad yeṭṭef tamuɣli ɣef waṭas n temnaḍin n Tunes lakked temnaḍin n Lezzayer i d-iqerben. Ɣef wayagi, amkan-agi yettusemma daɣen Ṭṭabla n Yugurten, axaṭer icuba di ccekl-ines ɣer ṭṭabla meqqren i yersen deg umkan-agi. Yesɛa azal meqqren i Yugurten lakked terbaɛt-ines i d-irewlen ɣer dagi i wakken kan ad ffren seg uɛdaw n Ṛṛuman, anda i yella ɣef uqerru-nsen Mass Meryus i yebɣan ad yemḥu later n Umaziɣ di lweqt-nni. Mass Yugurten d win i d-ikemmlen abrid n baba-s deg uḥareb ɣef yidles amaziɣ, d win i yellan d aqerru ɣef tgelda ittusemman Numidya, anda tamannaɣt-ines d tin ittusemman Sirṭa i d-yuskan di tmurt-nneɣ, d ayen umi semman akka tura Qsenṭina i yuɣalen d tamannaɣt n yidles aɛrab. Tagelda n Numidya d tin yellan d tagelda n Imaziɣen. Talalit n lsas-ines yuɣal ɣer kter n sin leqrun meqbel talalit n Sidna Ɛisa. Mass Yugurten d win i d-ilulen deg useggas n 160 qbel talalit n Sidna Ɛisa, d win i iḥefḍen sɣur baba-s Masinisa leɛwayed lakked yidles icudden ɣer Tmazɣa lakked tgelda tanumidit. Yeqqim aseggas daxel n temnaḍt-agi yettusemman Qelɛet Sinan, i yesɛan di leɛmer-is kter n 2000 sna, i yettwabnan s ufus n wemdan, tettwahegga i wakken win ay yilin deg-s ad yaf ayen yakk ilaqen i wakken ad yidir, ama d aman ama d lmakla. Ɣef wayagi, Mass Yugurten lakked terbaɛt-ines sɛeddan kter n useggas daxel-ines, mbeɛd mi sen-d-yezzi uɛdaw n Ṛṛuman i t-yeṭṭfen aseggas mbeɛd mi yettwaxdeɛ s yiwen yellan d aqrib ɣur-s. Ɣef wayagi, tamnaḍt-agi d tin i ijemɛen aṭas n umezruy ɣef later n Yugurten neɣ ɣef yidles amaziɣ, i neẓra d win ibɣan ad mḥun aṭas aya. Xas akken amkan-agi icehhed-d belli tagelda tanumidit d tin yellan deg waṭas n tmura n Tefriqt n Ufella, ama d tamurt n Tunes, Lmerruk, Lezzayer, lakked tmurt n Libya. Akka ɣer tura yal yiwen ay yerzun ɣer temnaḍt-agi ad yaf later d rriḥa n Imaziɣen mazal tella deg imezdaɣ n temnaḍt-agi. D ayen i yeǧǧan kra n yimdanen i wakken ad kkren u ad qedcen s wayen umi zemren i wakken kan ad ḥarben ɣef umkan-agi. Ɣef wayagi swejden-d ayen yakk ilaqen i wakken ad gren tiɣri-nsen ɣer terbaɛt yettusemman UNESCO i wakken ad yuɣal umkan-agi d win yettwassnen di ddunit merra. Afud igerrzen.